Aquí le dijeron. El 822. Tremendo Quispe. Tremendo Quispe. Como la sentía. Señoras y señores, a través de la página web y la radio online de javichinternacional.com. Síguenos en nuestro canal de YouTube, suscríbete, activa la campanita. Javich, el internacional. Mira primero, avanza. 823, a la derecha. Entre la curva peligrosa, se va metiendo a la curva, entra la curva, viene por la zona recta del circuito, aplica la velocidad, entra una vez más a la curva peligrosa, se prepara para el salto espectacular. Adelante, dominando las acciones, liderando en la MX2, señoras y señores. Avanza rápidamente por acá, mira Quispe. En el fondo, va tratando el número 22, se perfila Villegas. Salta Villegas. APM Lubricantes. Motos Rojas del Perú. El número 24. Al finalizar esta carrera, voy a regalar este polo. Mi polo, que tanto lo quiero.